Zero, zero, zero. Ten wyraz zaczerpnęliśmy z języka francuskiego, zero, lub włoskiego, zero. A do tych języków trafił on z języka arabskiego, w którym sifr oznacza pustkę. Czemu z arabskiego? Bo tym językiem posługiwał się ktoś, kto wymyślił zero. Zero, choć jest pierwsze, wynaleziono na samym końcu, kiedy istniały wszystkie inne cyfry. Taki psikus.